Мэҥэ Хаҥалас улууһун Хорообут нэһилиэгэр Дмитрий Таас аатын сүгэр 220 миэстэлээх саҥа таас оскуола үлэҕэ киирдэ. Бу тутууну олохтоохтор өр сылларга күүтэн, туруорсан, бары биир сомоҕо буолан үлэҕэ кыттыһан, саҥа эбийиэги үөрүүлээх быһыыга арыйдылар. Бу оскуоланы Якутагропромпроект институт генеральнай директора Федор Шишигин проегынан икки сыл устата тутуллан ахсынньы 26 күнүгэр үөрүүлээх быһыыга тутуута түмүктэнэн үлэҕэ киирдэ. Биһиги депутаттарбыт уонна толуспут дьаһалтата күүскэ үлэлээһиннэрин түмүгэр бу оскуола этиллибит срогар, этиллибит бириэмэтигэр бу бүгүн үлэҕэ киирэн лиэнтэтин быһаммыт бүгүн үлэҕэ киллэрдибит. Хорообут орто оскуолата агрооскуола хайысхатынан таһаарыылаахтык үлэлиир. Россия үрдүнэн 100 бастыҥ оскуола иһигэр киирбитэ. Бу оҕолор, учууталлар үрдүк ситиһиилэринэн буолар. 220 миэстэлээх барытына полностью комплектованнай оскуола. Онон дьэ билигин биһиги оҕолорбутугар Хорообут орто оскуолатын оҕолоругар инникигэ сайдыы кэскилэ уонна төрүөтэ уонна эппиэтинэһэ үөскээтэ. Төрөппүттэр саҥа оскуолаҕа оҕолоро, сиэннэрэ үөрэнэ киирбиттэртэн үөрүүлэрэ муҥура суох. Саҥа оскуолабыт оттон куруутун манна сырдык, сырдык, сылаас буоллун уонна мантан бу оскуолаттан элбэх оҕолор билии-көрүү кынат билиини-көрүүнү ыланнар кынаттанан тахханнар бу нэһилиэктэригэр, республикаларыгар, дойдуларыгар, Россияҕа даже диэххэ туһалаах дьоннор буола улааттыннар диэбит баҕарабыт. Бу курдук Хорообут нэһилиэгэр үс мэндиэмэннээх саҥа таас толору хааччыллыылаах оскуола үөрэнээччилэрэ коллектива Саҥа дьылы саҥа дьиэҕэ көрсүөхтэрэ. Мантан кэнчээри ыччаттар билии ылан, үүнэн-сайдан тахсалларыгар үөрэх кыһатыгар бары условия олохтонон кэскиллээх буолар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.